Jawoll, da is Jupp widder mit en klarn Horror-Game. Die Rede is von One Late Night. Und ich spiel die ganze Sach blind, gell? Ich hab keine Ahnung, was mir erwartet. Wahrscheinlich das ultimative Grauen. Sprich, meine Ehefrau macht Schluss. Und ich muss nimmer unter ihren Kochkünsten leiden. Okay, wir starten. Oh, scheinbar bin ich eigschlofe. Und das mitten auf der Tastatur. Angenehm. Und er verlangt nach Kaffee. How to play. Interagieren du ich mit der linken Maustasten. Skip Message auf Space. Und sprinten kann ich auf Shift. Wow. Jetzt bin ich irgendwo im Büro. Und scheinbar überarbeitet. Hey, hey. Der Chefsessel-Simulator. Telefon, geht nicht. Username. Ja, und jetzt? Ich hab keine Ahnung, wie ich heiß. Ein altes Radio. Webdesign für Dummies. Und in der Schublade is nix drin. Wer hätt's gedacht? Wow, da is ja nix drin. Bin ich so ordentlich, ha? Tatsächlich. Ja gut. Ich mach mir mal auf den Weg, mir einen Kaffee zu holen. Roberts Büro. Ach so. Der arbeitet grad nach Lust und Laune, ha? Dieser Robert. Der daheim. Es schaut zumindest nix aus. Wer zur Hölle druckt da, ha? Dieses Ding da. Schaut nix aus. Und ich muss dazu sagen, ich spiel die ganze Sach ohne Facecam, gell? Viele andere spielen mit Facecam. Und dann wird das Horror-Game tatsächlich ein Horror. Ja, was ist denn das da? Windows XZ. Wow. Die neueste Version. Kommt nächste Woche auf den Markt, gell? Ja, warte mal. Ein Brief. Was möchte er mit seiner Großmutter? Verstehe. Seine Großmutter war nicht die netteste. Ja, da schau her, eine Küche. Praktisch. Wow. Oder die Tasse. Genug Kaffee. Ja, gut. Zurück an die Arbeit. Ja, sag mal, wie hält denn der die Tasse schön? Gottes Willen. Und er humpelt schön. Sprinten kann er, wat? Oh Gott. Für 3 Meter kann ich sprinten. Ich hoff, ich muss nicht einmal flüchten. Hey, warte mal. I see you. Wer? Wer sieht mich? Ein Spanner, ha? Wieso mal? Jetzt lauf ich amok, ha? Jetzt hab ich einen Kugelschreiber. Sollte mir jemand über den Weg laufen, dann stich ich ihn ab. Mit dem Kugelschreiber. Jetzt brauch ich grad ein Opfer. Befürchte aber, ich werd kein Glück haben. Bei Webcams sind se alle ausgeflogen. Oh. PC World, die neueste Ausgabe. Da schau her. Ein Büro. Ach so, die sind alles ordentlich, schön. Vielleicht sind sie erst ausgezogen. Kann auch sein. Und das ist scheinbar der Konferenzraum, ha? Nicht der größte. Oh. Eingesperrt haben sie mich auch. Angenehm. Und das ist die Besenkammer, ha? Ein Scheißhaus. Der Robert da drin hat, ha? Robert, schaut denn aus? Die haben noch nicht mal einen Spiegel, schön. Ein Klo. Oh Gott. Jetzt hat der aus der Kloschüssel diesen vollgeschissenen Schlüssel raus. Robert's Key. Ja, was tut denn der da drin? Ah, da ist nix. Jetzt hätt ich gemeint, die ziehen Robert aus dem Klo raus. Warte mal. Robert's Key, wow. Hast du das gesehen? Praktisch. Automatische Jalousien. Gibt's für 19,95 bei Praktiker. Ohne 20 Prozent. Ja, warte mal. Jetzt humpel ich mal hinten zu Roberts Büro. Und probier mal den vollgeschissenen Schlüssel aus. Und? Ja, passt. Wer hätt's gedacht? Was? Warte mal. Ich muss einmal meine Kopfhörer lauter dran. Damit ich das Grauen hör. Was ist denn das da? Das ist normal, ha? Wahrscheinlich ein Virus. Was hört er? Ein Klopfen an der Tür. Ho, ho. Der Teufel hat seine Finger im Spiel. Alter, Robert. Ja, schau dir, dieser Robert. Hat der irgendwelche Dämonen beschworen, ha? Und die Schublade ist so schön. Ist die wichtig, ha? Die untere kann ich aufmachen. Was ist denn da los? Dieses blöde Telefon. Was? Bleib draußen, keiner daheim. Das ist wahrscheinlich der Gerichtsvollzieher. Bin ich fort. Ah, mein Telefon. Wer stört? Oh. Wahrscheinlich ein Fan. Irgendeiner sieht mich. Er kann mich gar nicht sehen. Also da war ja zu, gell? Nicht, dass mir einer in den Rücken fällt. Wow, schön. Die LAN-Party. Geht da was? Da geht scheinbar nix hin. Ja, was tu ich jetzt? Gott, war ich das? War net meine Absicht. Da hinten komm ich net raus, gell? Im Konferenzraum scheint aa nix zu sei, ha? Also dieser billige Laptop. Die Küche. Hey, wart einmal. Praktisch. Gibt es aa bei Praktika, ha? Ja, was is denn das da? Türkische Kellogg's. Ja, darf das wahr sei? Lady Grey. Ah. Verstehe. Wow, schön. Viel haben se net drin. Und da haben wir einen fetten Burger und einen Kuhfladen. Zudem Schappi aus der Dose. Genau das Richtige für ein Büro, gell? Hey, sag mal. Ein roter Luftballon. Was tut denn der da? 99 Red Balloons. Da irgendwo die Nena, ha? Was macht denn dieser Ballon da drin? Oh, schau hin. Um Gottes Willen. Das war der Geist des Luftballons. Ja, und jetzt? Vielleicht war's ja die Nena, ha? Und mein Kugelschreiber is weggert. Scheiße. Das heißt, sollte jemand kommen, kann ich keinen mehr abstechen. Oh. Ich verspüre ein Herzklopfen. Kann das sein, dass es an dem Kaffee liegt? Ja, wart einmal. Da war ich noch net drin. Dr. Linus und Dr. Pontus. Die zwei kenn ich net. Ach so, da aa nix drin. Dann plag ich mich gar net ab, gell, mit der Sucherei. Wenn eh nix drin is. Da war nix. Ja, was tu ich jetzt? Ja, sag einmal. Oh Gott. Nena. Ich geh weggert. Ich flüchte. In Roberts Büro. Oh Gott, mir wird schlecht. Jetzt kotz ich gleich hin. Quer über den Tisch von Robert. Ja, sag mal, dieser Geist. Kommt der da rein? Ah, wieder besser. A Ghost. Recht, oder? Eine Notiz von Robert. Und die Schublade is uffert. Das Licht ist dein Freund. War mein erster Freund. Und jetzt hab ich da eine Taschenlampe. Wer hätt's gedacht? Eigentlich hätte ich mir eine Schrotflinte erhofft, gell? Ja gut. Hey. Was is los? Is des der neueste Hit von der Nena? Eine liebliche Melodie. Ich hab böse Dinge getan. Jetzt, wenn der Geist einergeht, dann tu ich aa böse Dinge. Dann hau ich die Taschenlampe um. Und diese Taschenlampe hat keine Batterien, gell? Bedeutet, ich such mal Batterien. Aber wo? Meine Schubläden sind ja alle leer, oder? Liegt das? Jetzt sitz ich mich erstmal hin. Is gemütlicher. Liegt, da is nix drin hat. Wo bitte soll ich Batterien auftreiben? Die Luft ist rein. So soll es sein. Ah, wieder besser. Liegt das. Wart einmal, da war ich noch nicht. Aber da haben wir was, seht das? Eine Duracell-Batterie, ja, da schau her. Die hält ja ewig. Jetzt ist natürlich die Frage, wie viele Batterien brauche ich für diese Taschenlampen? Ja, was ist denn das da? Ist das Robert? Sag mal, hat der irgendeinen Fetisch, ha? Batterien. Oh. Mein Herz klopft. Vor Freude. Nix drin hat. Ja, schon wieder. Werd ich aufgelauert, ha? Moment, Baby. Jetzt such ich erst einmal Batterien. Find aber eh keine. Das ist das Problem. Wow. Es blubbert. Schau dir das an. Dieser Geist ist eh nicht da. Der möcht mich grad verrückt machen. Da ist nirgends. Oh Gott! Er sitzt auf dem Scheißhaus. Ich humpel weg. Baby, bin fort. Da kommt er. Oh. Geschlossen, bleib draußen. Oh. Und meine Taschenlampe. Ich zieh einen Scheitel. Oh Gott. Kann ich mich irgendwo verstecken? Game over, man. Scheiße. Oder wie? Nein, ich leb noch. Alter, bin ja nicht Game over. Das kannst du vergessen. Jetzt hätt ich tatsächlich gemeint, sie kriegt einen Bayern klar. Nicht mit mir. Nicht, dass es weg ist. Jetzt wollt ich eigentlich, wart einmal. Da war ich schon. Geh da rein. Eine Batterie. Die zweite. Jawohl, noch eine. Sag das. Drei Stück. Oh Gott, schon wieder. Nina, wo bist du? Wahrscheinlich wieder am Klo, ha? Frauen sind immer am Klo. Ich schau mich noch. Diesmal nix, sag das. Wahrscheinlich da drin, pass auf. Na, doch nicht. Nicht, dass ich es beim Scheißen stör. Ja, sag einmal. Der blöde Stuhl. Batterien. Wie viel brauch ich noch? Jetzt hab ich schon drei Stück gefunden. Nicht genug Batterien, sagt er. Gottes Willen. Da haben wir nix. Da is ja nix. Scheiße. Keine Batterien. Und vom Hausgeist nix zum Sehn, gell? Ich hör grad mein Herz klopfen. Vor Begeisterung. Ja, da schau her. Das ist die vierte Batterie. Oh Gott. Ja, wo is denn? Den bring ich um, pass auf. Wird der Schlag is. Hinten steht's. Baby. Oh Gott. Der Todesblick. Bin ich fort. Moment, ich geh aufs Klo. Und sollte die einerkommen, dann zieh ich die Hosen runter. Okay, Baby, bis jetzt. Bin beim Scheißen. Wahrscheinlich schaust gleich um, ha? Oh Gott, mir wird so anders. Ja, sag einmal. Sie hat mich beim Scheißen umgebracht. Ja, darf das wahr sein? Der beschissenste Tod, den man haben kann. Aber ihr seht schon, das war's. Und das nächste Mal spielen wir dann Abenteuer auf dem Reiterhof. Das Mann ist gruseliger. Servus.